A for apple. A double P L E. Apple. Apple यानी सेब. B for ball. B A double L. Ball. Ball यानी गेंद. C for cat. C A T. Cat. Cat यानी बिल्ली. D for dog. D O G. Dog. Dog यानी कुत्ता. E for elephant. E L E P H A N T. Elephant. Elephant यानी हाथी. F for fish. F I S H. Fish. Fish यानी मछली. G for grapes. G R A P E S. grapes. grapes यानी अंगूर. H for hen. H E N. hen. hen यानी मुर्गी. I for ice cream. I C E C R E A M. आइसक्रीम. आइसक्रीम यानी आइसक्रीम. J for जोकर. J O C E R. जोकर. जोकर यानी जोकर. K for kite. K I T E. kite. kite यानी पतंग. L for lion. L I O N. lion. lion यानी शेर. M for mango. M A N G O. mango. mango यानी आम. N for nest. N E S T. nest. nest यानी घोंसला. O for orange. O R A N G E. orange. orange यानी संतरा. P for parrot. P A R R O T. parrot. parrot यानी तोता. Q for queen. Q U E E N. queen. queen यानी रानी. R for rabbit. R A B B I T. rabbit. rabbit यानी खरगोश. S for sun. S U N. sun. sun यानी सूरज. T for tiger. T I G E R. tiger. tiger यानी बाघ. U for umbrella. U M B R E L L A. umbrella. umbrella यानी छतरी. V for van. V A N. van. van यानी van. W for watermelon. W A T E
RMELON watermelon. Watermelon यानी तरबूज. X for Xmas tree. XMASTREE. Xmas tree यानी क्रिसमस का पेड़. Y for yak. YAK yak. yak यानी yak. Z for zebra. ZEBRA zebra. Zebra यानी zebra.